Game ready? Ready! Okay. Mobile Legends Hero by letters. L. Lunox. Lumord. Tapos Ling. Hindi ko na alam. Lunox, Ling, Leomord, Lancelot. Sasawag na eh. Lolita. Lolita. Ay, dyan na lang. Magkamali ka na. Tapos si... Ano na yun? Po. Wait! May pressure kasi ako sa Lolita! Wow! Ako na. Lunox. Lancelot. Ay! Nakalimutan. Lunox. Lancelot. Lolita. Leomord. Lunox! Ah, wala. Meron na. Sabi na. Lunox. Leomord. Ling. Lolita. Lancelot. Laila. Ayun na yun. Ay! B. Ilan yung B? Ilan yung B? Bigay kang 5. Bruno. Beatrix. Balmond. Benedetta. Apat na, apat. Isa na lang. Isa na lang. Um, 5, wait lang! 4. Wait lang, nag-iisip ako! 3, Huwag kong bilangan! 2. Ang tagal nung 5. Wala na dyan. Ano ba yan? Last na eh. 5! Bruno, Beatrix, Balmond. Tapos ka na. Ako na. Ma, Bruno. Beatrix. Balmond. Benedetta. Big. T. ilan? 3. Oh, diba? Ano? Tarsila. Uy, ang tagal na. Mali. Ano ba yun? Terisla, Sila. Tigril, Terisla, Tigril, Tamus. Tama. Yay! Tamus. Men. Ilan? 3. Nana. Tama. 3. Nana. Na. Nana. Ang gagot na. Yun ko na nga. Letter M. Ilan? 5 din. 5. Moscow. Mia. Minsitar. Minsitar. Tatlo na. Boro. Malboro? Wala! Isa na lang! Mia. Minsatar. Ito makawala na kainis. Moscow. Minator. Tapos, Melissa. Tama. Thank you, Lord. K. Ilan sa K? 3. Karina, Kari, Huwag mo sabihin. Kadita. Ayun. Dashmin. H. Yung mermaid. 4. Hanabi. Harit! Hanabi. Hellcart. Harit. Hilda. May Hanso ko eh. J. Ilan yung J? 2. Johnson. Oh, ikaw na yan. Si Tepi mo. Ikaw na. Johnson. Kami na. 5, 4, 3, okay na. Wait lang. Alam ko na. 1. Alam ko na. Si... alam ko na. Yun nung baba to? Johnson, Johed. Johed! Oh, Johed! X. 2. Oh, X-Borge. Ay, X-Borge. X-Test. Pexborg. Tapos, Shesena. X-board tsaka si, Xavier. tama.